Deh, depan deh sama Tete deh. Kita mau lihat macan deh, sini deh. Oh, iya sini atuh Tetenya. Tuh di situ tuh. Halo, kamu udah kemana aja? Tuh, sini di. Itu Ji, sini Ji. Ju. Enggak lah, nggak takut lah. Oh, tuh. Iya. Singa putih. Si ayang bisa ya belum dia. Cuma ayah pasangan anaknya. Ya. Iya sama dia. Yang tadi mas. Iya. Teh, ayah manuk piit teh. Heeh. Lihat itu. Heeh. Oh, pantesan basah tadi. Tuh, ada burung apa itu namanya? Tuh. Ini bagus nih, sini nih. Tuh, gede ya. Ada yang sayapnya bisa ikut. Merak ya ini. Merak. Tin. Ayat tulisan dilarang menginjak rumput. Dilarang menginjak rumput. Oh iya. Yuk sana yuk. Tadi itu Pin. Berapa? Iya. Apalagi pakai masker. Odi. Tep, pegangin si Odi. Pegangin si Odi sama mau Tete. dipegangin, Teh? Nah, gitu berdua. Kamu dipegang mama. Gak apa-apa. Nah, Abe. Sini, ke bawah yuk. Wah. Tuh ada kuda tuh. Anjir Audi tuh kan yang gratis naik apa? Si Audi yang gratis naik apa? Duka. Nah, kuda. Nah. Apa ini? Gajah. Nah, Kayak flamingo apa sih? emang tuh ya burung unta. Teh nggak boleh situ nanti dipatuk loh. Gitu. Teh sini Odi.
Oh, gajahnya gede teh. Gede ya. Betul. Ada lagi. Baik sayang. Masuk ke sana dari situ. Deh, lihat burung deh. Nggak ada. Ini mah taman doang. Oh, itu kura-kura. Tuh, kura-kuranya lagi bobo tuh di pojok tuh. Situ tuh. Itu tuh. Lagi bobo. Oh, sedihnya jatuh. Ayo lihat lagi apa nih sini nih. Ini apa deh? Nggak ada apa-apa. Kura-kura di. Oh, lagi itu. Lagi di kolam ikan. Lagi ibak. Oh, berarti lagi nggak ada. Ya, yuk sini yuk, nyari yang lain yuk. Di atas deh, sini deh. Udah itu. Tuh. Mana lagi? Tuh, banyak burung. Tapi takut gigit. Iyalah, digigit nanti. Iya. Tuh di sana tuh. Tuh. Tuh di sini teh, foto dulu teh. Odi teteh. Ngadep om itu sayang. Buka aja mas. Buka. Jadi buka. Nanti ada om Ado loh. Foto dulu. Nanti ada om Ado kalau mau difoto. Nanti berempat. Ya, hok lari. Kemana aja boleh. Di, ada burung di atas di. Tuh. Tuh. Keren ya, ada burung tuh. Iya, hop.
Awas ya. Enggak lah, bohong lah. Ayo dipoto teh sama Odi. Gantian. Nanti ya. Odi sana dipoto sama teteh, pegang teteh. Itu ada burungnya tuh. Sayang, yuk nanti ada Om Ado loh kalau nggak dipoto. Tapi kalau ini maju udah di sini. Udah. Andi mau lihat gajah. Ini gajah. Tuh, ada gajah tuh. Awas nggak boleh gitu. Ada mau gajah yang beneran. Ya ada. Gelap terutama handphonenya. Kakaknya punya dulu. Kita mau apa-apa ya. Udah jangan lihat ini. Salah nyari lagi yang lain. Tuh, kelinci. Kelinci mana itu ya? Kelinci Australia. Itu mah 15 makan tuh udah ngasih makan ya? Di mana? Di 25. Oh, Ini juga sama. tuh. Tadi mau naik kuda di. Anu gratis kan nunggu. Kan yang Tuh, ini mah kudanya kuda poni kecil. Lain NTB gitu. Kuda NTB mah. Kecil Gratisnya tadi mana? Kita harus coba naik kuda tuh. Bentar ya, tungguin ya. Itu ada pegang. Ini apaan teh? Teh, itu. Itu ya? Siapa ya? Kak. udah jadi tadi. Mama biarin aja, udah gede ini. Kuda-kuda. Ini suka yang ngeludah itu cuy. Yang suka ngeludah. Oh ini. Iya. Tuh, udah tuh. Tuh. Namanya Rambi. Kudanya namanya Rambi. Itu ada tulisannya. Namanya Rambi.
Iya. Mana kuda? Mana sih? Om Uto lagi ngeliatin mbahnya, yaitu gajah. Sekarang Odi sama Kai lagi ngasih makan. Awas jatuh di. Awas jangan di situ di, bekas pipisnya loh itu. Di sini di. Nah di situ. Nah. Hah? Iya. Ini deh. Nih. Di sini deh ngasihnya deh. Nah. Tuh. Oh nggak mau yang itu deh, yang ini deh. Nih. Kasihin. Tuh. Tuh. Ininya. Nih. Tuh. Iya tuh sama Odi. Tuh, nih pegangin sama Odi. Kan lagi dikasih makan sama Adi. Mau Adi nangis. Nih. Beda. Hah? Ini ngapa ya? Hei, kamu kemana? Kok dia udah mau? Oh, mau kasih makan. Cek. Oh, dia udah mau. Itu lihat itu. Dia udah mau. Tuh. Di sana kali. Oh, tuh lagi ngadep ke sini aja. Tuh. Yang kecil mah tongo. Gede di gajah di. Berani emang. Allah. Kasih makan di rumah. Nggak boleh. Boleh, itu mah ada yang itunya. Ada pegawainya. Apa tuh itu? Maksudnya? Gajah saudara. Oh. Udah kasih makannya? Harus jatuh di. Ada airnya, mah. Air gajah dalam banget. Dalam banget. Enggak. Segini nih. Segininya gajah. Kampung gajah ini. Nyok itu. Gajah bukan. Wae. Kampung gajah itu kampungnya dia. Iya. Makan rumput ini. Itu mah ikan ya. Paruhnya gitu. Lucu banget. Tuh apa tuh? Ada tuh lihat. Tuh, ada bebek. Ada bebek itu lagi berenang. Tuh. Tuh di. Nih, ini apa di? Oh, ada di sini teh. Oh, gajahnya gede. Jangan memanjat. Foto. Teh. Ini di sini banget ya. Kaget deh. Fotoin gua dari belakang. Awas teh Om Ito mau dipoto sendiri teh.
dari sini kok. Oh, itu dia. Gede banget. Ada gajah deh. Ada isa. Tuh. Ntar om itu yang dipotong katanya sama gajah. Sama mbahnya. Awas tadi lihat ke depan. Tuh lah. Tuh di. Itu namanya apa di? Biawak di. Ini di. Tuh ini nih. Tuh liatin. Tuh. Tuh. Tuh apa tuh? Lagi apa itu? Apa itu? Lagi bobo. Biawak apa sih? Biawak kuning. Tuh ini sih ada yang gede di. Tuh, sini nih. Tuh, pegangin sama teteh. Tuh. Gede ya? Tanya dong, udah makan belum gitu. Iya. Tuh. Apa dia yang ditutup pak? Oh. Oke. Bentar deh, bentar. Mana biawaknya sih? Tuh dia ada buaya deh. Itu buaya tuh. Ada. Ini. Tuh. Ada? Di sini yang jelas. Itu saya mau dibawa. Itu di. Nah. Itu biawak tuh. Harus digendong pak wadinya. Pak. Pak. Hmm. Oh ada itu ya. Gak usah digendong itu dia tuh. Lagi apa di? Lagi ngerokok buayanya tuh.